Efesa dal khatnak ah Pathian khuakhannak kan hmu i khaukhih cu khaukhih cu na duh si ahcun predestination na ti lai. Na duh si ahcun pre-plan of God, God's pre-plan na ti lai. Pathian nih vawlei sernak in design a rak suai i planning a rak tuah dih cang i cu a planning in vawlei thil vialte a kalnak kong kha Efesa dal khatnak ah hmuh. Cun cu a khuakhannak a planning vialte cu ho nih dah tlinter ti cun amah Pathian lila nih khan a vel ngeihnak in a tlinter. Cu a khuakhanmi cu zei a si tiah cun Efesa i Pathian khuakhan thiltum biathli cu Khrihfabu a si. Efesa chung i biathli cu Khrihfabu nangmah le keimah kong kha si. Dal nihnak ka zoh si ahcun cu Khrihfabu nih a nunphung vialte kha Efesa dal tiang dih. Cu Khrihfabu a piangthar cangmi nih a nunphung cu dal lio nih dal nga hi Khrihfabu a simi piangthar pawl nih a Khrihfa nun a kalpi khawh nakhnga ding caah Pathian nih a lak in power a kan pek kong a si. Efesa hi kan zoh dih si ahcun a tling lomi zeihmanh lo, a paumi zeihmanh lo Efesa chungah zeizong vialte a tling i Efesa kan zoh chung vialte caan na rak pek khawh si ahcun Pathian bia tampi na thei lai ti hi na hmaisa chim a si. Hi kannih cu Khrihfa kan si nak caan saupi si evangelist le thawng a chimtu tampi a ngei cangmi kan si caah hi cauk i kal hi a sunglawi ka thei i cucun nan caah ṭhathnemnak ṭheo lai ti ka ruah caah hi hiti ning in kan kal lai. Min a ka philh piak lai lo. Pathian khuakhan chung ning cu a khuakhan a tlinter ning cu a khuakhan cu zeidah si? A khuakhan mi cu a phung a ngei i cu a phung cu zeidah an si? Cu Khrihfabu a khuakhan mi nih a phung a zulh khawh nakhnga ding caah amah Pathian lila nih power a pek kong hi Efesa chungah mi cu cang khat hnu cang khat dal khat hnu dal khat in kan zoh dingah sawm kan duhmi hna si. Tuzan cu kan zaang thawknak a si caah dal khatnak in kan zoh lai. Hihi a ngan ka pekmi hi dal chapter a si lai. Dal khatnak ah zoh cun Pathian nih khua a khaan chungnak kong Paul nih a langhter. Pakhatnak i zoh ka duhmi cu Aw tette khaan ah hawi ding a van chim lai. Aw nun van ti. Tette khaan ti ka sau tuk caah aw nun pek lai. Paul hi zeitindah rian a ṭuan ve i a cawlcangh ning a si biahmaisa cakuat kan zoh tak lai sawh. Relnak pakhatnak ah Caang khatnak te kha. Kha na ca relmi kha ngai ka van thei kho deuh lo bantuk. Kha lo ho Paul hi zeitin dah mah le mah he a uk tiah cun apostle te a Apostle ti hi Lai in kan leh tikah lamkaltu tiah kan leh. Lamkaltu cu zei si? Ha? Zultu lamkaltu cu zei si? Ha? Ha? Zei ah? Biahavin lamkaltu cu zei si? Lamkaltu cu tekfortu a si. Kan Baibal calehmi ah hin a thu san ngaimi pakhat cu missionary kan theih dih. Missionary cu Mirang a si. Pastor dah Pastor Pastor cu Lai a si Mirang. Missionary, pastor Mirang, evangelist dah. Cun missionary, pastor, evangelist, dang hi ha ha Reverend cu pastor Reverend nih min kem ka si. Reverend kong chim ahcun sau ko le missionary, pastor, evangelist cun Khrihfabu tampi ahcun deacon kan hman te. Deacon kan hman cun Khrihfabu tampi ahcun elder kan hman. Elder kan hman i cun a lami cu zeidah kan hman cun apostle kan hman i apostle kha missionary hi kan let lo, pastor kan let lo, evangelist kan let lo, deacon kan let lo, elder kan let lo i a donghnak te kha apostle te kha lamkaltu tiah kan leh hi a hmaan ko lai tiah kan ti. Bible cu kan leh mi ahcun apostle tiah kan ti lo i apostle ti cu thlahmi thlahmi ti a si. Paul nih tette a khanmi cu apostle ka si i ho duhnak in si lo ding. Ho ho duhnak in apostle a cangmi si te. Pathian duhnak in apostle ah a cangmi keimah nih Efesa khua i ummi mithiang mithiang hna ca kan kuat hna ding. Apostle Paul apostle a hung can hi aho duhnak in na si tiah cun a nu le pa duhnak zong si loin ho duhnak in Pathian duhnak in a si. Pathian rian kan ṭuan tik zongah hin ho duhnak in dah Pathian rian a ṭuanmi kan si awk si tiah cun Pathian duhnak in a rian a ṭuanmi nih Pathian rian a ṭuan ah hin a pawh i a tling khun. Cu si lo i chungkhar cingla rualchan fial chung i Pathian rian a ṭuanmi kan si siah cun Pathian rian kan ṭuan kha a a hrin lo ta kan tam yo. Paul nih apostle ka sinak cu minung duhnak si loin Pathian duhnak in apostle ah a cang ee ti. Zeiruangdah mei hi a chim cem tiah cun Paul cu Paul a si hlan ah hodah ning a si hnga? Paul kha Paul a si hlan ah zeidah a si hnga? Saul rak si. Saul a si lio ah Damascus khua rak kal i Khrihfa nih a rak timh lio ah amah Pathian bak nih direct in a kawh a auh a thlenmi a si caah cu zawn te tlai u ah cu apostle ka si tikah hin minung duhnak si loin Pathian duhnak bak in apostle a cangmi ka si ti hi a cakuat fak i voi tampi a telh lengmang nak ruang a si. Caang khatnak a tanglei deuh ah ti ṭhanmi cu Efesa khua i ummi Paul nih zumtu vialte hi zeitindah ca kuat hna tikah ka fang a man tiah cun zeiti an fanu kha rel ta i khan caang khatnak kha Ah, Pathian mi hna na timi kha a hmaan deuh cun mithiang hna Kha zeiti zum aw zei ka hihi mi zei kha dah kawh ning hna si tiah cun Efesa Khua i a ummi zei zumtu kha ca kuat tik hna zeitin a ti hna ti cun maw na nih Efesa khua ummi mithiang hna ti a pahnihnak ah zumh awk tlak tein a ummi hna a ti. Mithiang kong hi van chim ta ka duh a si. Baibal ah hin zumtu min tampi kan ngei i cu kan min tampi. tampi lak kan min pakhat cu Pathian mithiang ti kan si. A thiang ti cu zei si? A thiang ti cu zei si? Ha? Ha? A thiang ti cu zei si? Ha? A thiang ti cu zei si? A thiang cu a zei lo mi? Zei hmanh ai cawh lo. A thiang, a thiang ti cu a hnawm lo mi. A vang cu zei si? A nak lo mi. A thiang cu zei te si ti cu. A thiang ti cu A dang tein a dang tein siang a thiang. Pathian mithiang hna nih cun biadang ka chim si ahcun Pathian nih amah hmanrua lawnglawng bak a dang tein thleidanmi hna ti khi sullam sawh chih si. Pathian nih thleidanmi kan si kan i hngalh tikah hin Pathian hmanrua in kan um tawn khawhnak ruang si cu. Khrihfa nun nih zeitindah umtu ning si a lettalam in um ning. Voi tampi cu Pathian nih hman kan si khawhnak hnga ding caah Pathian nih hman pawl an nun kha a cawn in kan cawn. Khrihfa nun hi zeitik hmanh ah nun cawn a si bal lo. Khrihfa nun hi zeitik hmanh ah lenglei in chunglei ah lut ti si lo i chunglei in khika chunglei khika chunglei lenglei ah chuak peng a si ti kha nan philh lai lo. Lenglei i cawn chom i chunglei ah lut ti si loin chunglei ah rak um cangmi reality tu kha a ke i a fa i a chuah tu khi Khrihfa nun ti cu si. Cu bantukin Pathian mithiang kan sinak kan i hngalh tikah kan nun a thiang ko cu. Thian kan i zuamnak nih zeitik hmanh ah chunglei thiannak a chuahpi bal lo. Chunglei i mithiang kan sinak kan i hngalhnak tu nih thiannak nun a chuahpi. Zeitik hmanh ah Nu a simi nih nu nun a ngeih khawh nakhnga ding caah nu a simi nih nu nun a ngeih khawh nakhnga ding caah zei kha dah na cawnpiak hau? A sining kha zei? A sining kha na hngalhter a hau. A sining na hngalhter a si ahcun nu pakhat nih nu bantuk tein a nung lai. Nu nih nu a sinak ai hngalh lo a si ahcun pa a cawng lai, nupi Nupi a ṭhit tikah hihi nu nih a sining ai hngalh lo ahcun nupi a duh ko. Ramdang ummi zong kan nu le pawl hin kan ṭhi lai pa pa pawl zong hi pa ṭhit a fawi te. Nannih ram pawl le bang cu pa le pa umnak ram, nu le nu umnak ram a si tikah kanmah Laimi zong ah nan um lai lo ti awk a ṭha lo cu. Vanchiat ahcun nanmah hna ko hi daw, nu le nu ai um deuh kan lai cu. Ralrin a biapi taktak chit tuk sung thazaang ti ve daw kan nun ah hin a cang thluahmah cu. Nanmah ramdang cu chim lo Laitlang zongah nu le nu an um cang. Pa le pa an um ve cang cu a mak ngaingai. A hlan i kan na pa nih rak theihmi Sodom le Gomorrah nun kan timi kha Lairam zong ah phan cang cu hi nu le nu le pa le pa um hi zei sual nan si. Sodom le Gomorrah nih an rak tuahmi Pathian nih tek a rak tlakternak a ruang sualnak ngan taktak an rak tuahmi cu nihin kan mit hmuh le kan hmai a kha an kal cang. Cucaah nu pakhat nih nu nun a ngeih khawh nakhnga ding cu a nu sinak kha a hngalh hnuah nu par kha a keng lai i nu nun kha a ngei lai. Cucaah Pathian nih a kan hmuh ning, Jesuh ah kan dirhmun mithiang kan sining kan i hngalh tikah kan lenglei ah zeidah lang? Thian nun a lang. Pathian nih mithiang a kan timi cu a sullam sullam tampi a ngei i cu a sullam tampi lak i pakhat cu a dang te chia a si. A dang te chia ti ka fianter khawh nakhnga ding caah zeidah ka van lak lai ti ahcun zei si mi hi zei si Ha? Ya? Jadi si habras. Ya mai habras hi na thei ko lo. Bei hi habras cu habras hi habras cu dawr kan kal tikah habras tampi a um ko. Habras tampi um i Voikhat cu na va kal i na duhmi te kha a thlia te maw, a nak te maw, a sen te maw, phaisa na thlen i na cawk. Kha na cawk kha a dang tein ho ta na chiat a si. A dang tein a hmaan ahcun hmun khat ah na um nain na va cawk ni cun kha a ṭawlnak brush kha nangmah ca te ah na thleidan i na chiah kha si. Biadang ka chim ahcun haṭawlnak tampi lakah pakhat te kha na caah a thiang in na cohlan na chiah. Cu habras na cawk i nangmah ca te na chiah ti cu i thlen si lo. Midang hnganter phung si lo. Zeidang cu phanat zong keden zong i hrawm pah phung a si ko nain zeidang thil i hrawm khawhmi thil tampi ko nain zeidang hrawm awk a duh lo cu zei sur ser kan timi cu hrawmnak nak kha zeidah ṭha deuh hrawm lo ṭha deuh. Voikhat cu sianginn ah kan rianṭuanpi hawi pakhat hawi a pang deuh lomi nih inn ah hung tlung i zan khat a kan riak. Zan khat a kan riak i kan inn ah a riak i kan cawlcangh le ka hnu i zing kan thawh le cang le kan hai kan i phiah kan hai kan i phiah ti le cang le kan ha kan i tawl kha a hmu i zing khat cu kan hung tho i Haṭawlnak kha kan i rual sa kan si dah maw mi maw khat khat a sen he a tia he a hring he khat la pakhat a kan zo a kan zo kan um lo kha khan a duhmi te pakhat kha a lak i a ṭawl a ṭawl a ṭawl a chiah kei kha innpi ah ka um i innpi khan coka ka hung lut i a ha ai ṭawl i ka i dor tete kha ka hmuh. Eh, a hai rawl cang ti ka thei i a min khan lo lo kha na ha ngai rawl ko lo mei kha zing ah cun na ha ngai rawl lo cu tiah ka ti. Na ha ngai rawl ko lo maw ka ti. Na ha ngai rawl ko tiah a ti. Khi ka brush khi na duh na hman lai khi ka khin na hmang ko lo maw ka ti ko. Ka khin pakhat te hman eh tiah ti. Midang na hman ti si tiah la sawh ter le la i a buai tuk cang a buai tuk cang kan nu kha ka wai kha zei kong nan sa lo kan na pawl na kan nei thiam ti lo i a dihlak in hluan na sa lo a thar in kan chuah piak ṭhan a dihlak te kan kan hluan i a thar kan chuah piak ṭhan i a rawl kan thar cio kan la Haṭawlnak hi hrawknak in hrawk lo kha phung a si. Haṭawlnak tampi lak chung pakhat kha ka lak i keimah ca te kai chiahmi cu ka ca a thiang in ka chiahmi a si. Cu a thiang in ka chiahmi cu ahohmanh hrawk phung a si lo bantukin Pathian nih minung tampi lakah hin kanmah hi amah ca lawnglawng i hman dingah a thiang in a chiahmi a mithiang an si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah Pathian nih amah ca bak ah a dang tein thleidanmi a mithiang kan si. Na hi a muru na khel a si siah cun na nun ah hin thiannak kha chunglei in khoi ka na pawt lai lenglei ah pawt lai. Nai zuam khi si lo. Pathian nih ka hmang seh tiah thian i zuam khi si lo. Pathian nih a thiang in an cohlan cang nak biatak nih khan na nun kha thiannak lei ah lam a hruai ti biatak le biatak cu a si ti hi nan sinah chim kan duhmi si. Cucaah a piangthar cangmi paohpaoh hi kan min ah mithiang tiah Pathian nih a kan kawh. Cu mithiang kan sinak cu khoika na si tiah cun amah Pathian ah khan mithiang kan si. Pathian ah khan mithiang kan si. A thinlung chungah Pathian nih mithiang in cohlan kan si caah a kan kawh tikah mithiang tiah kawhmi kan si. Cu mithiang tiah kawhmi cu vawlei ah kan thiang thlu lo nain Jesuh ah Pathian ah kan dirhmun mithiang kan sinak kan i hngalhnak nih khan vawlei kan tlonlen ve kha a kan thlen thluahmah i amah mui kan thluahmah tu in Pathian ah kan dirhmun kan i hngalhnak nih kan nun a kan thlen thluahmah tu cu si. Hi nan sinah hi holy mithiang tiah hmanmi biafang he pehtlai in chim ka duhmi si. Tahchunhnak pakhat te ka hmang hna lai. Nupi in ka tahchunh lai. Lailei ahcun nungak kan rak leng hna i khuate ah changmi kan si siah cun khuate ah nungak kum khat um siah cun pa ko ko len ko seh. Ti ṭha kan i put i cun di cun di tak ah tak phat cio hna i len si. A kan duh zongah lennak lo nan ngei, a kan duh lo zongah an um bak lai. Nan um maw ti kan va len cang ko an duh lo an ṭhu, an ṭhu lo an ṭhu. Lailei khuate nungak khat ah an rak ṭha ve aw. Duh lo mi hna zan ṭim tiang rak ṭhutpi khawh kha. Aw kan phung a rak thawn tuk ca kan si i tlangval paohpaoh nungak pakhat cu va a ngeih hlan paohpaoh hi kan zate nih len ko kan ngei. Voikhat bal cu va a ngei mi si. Va ngei i a puai a hung phan i va a ngeih mi cun a hlan ah cun duh ko in a kut pathlei le a liang va mawi le va chuan khinnak pawl kan ngei nain va a ngeih mi cun tlangval vialte caah khan a thi i a vapa caah nun hram ai thawk a si caah hi a nupi hi a va caah a dang tein thleidanmi a vapa ca zei ah nai can cun nuthiang ah ai cang. Cu nuthiang nu cu tlangval dang nih lungpah tuk piak phung hrimhrim si lo a chia. Va a ngei cangmi nupi cu tlangval dang nih a hlan ah nan rak i hawikomh hmanh ah va ngei cang nu ahcun tawh piak phung si lo, cawhte phung zong si lo, message zong kuat phung si lo, text zong text ding si lo, Viber zong in chawnh ding si lo. Nannih hi nan ngol rua lo ka ti. Mi nupi chawnh nan hmang rua ka ti nan um tu zo ah hin. Cun nanmah mi nupi va ngei cia mi reng ko hi tlangval chawnh nan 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 hmang rua ka ti. Nutun hnu i tlangval chawnh hman nutun hnu i tlangval i rak chawnh patung zong nih chat chawnh a phih te text message i kuat lengmang hna hi va pahnih pathum ngeihnak hi a hram a si ti hi run theih an biapi. Nu nih pa chawnh phung si lo va nan neih cang ko cun pa kha chawn hna hlah. Eh, Pathian minung pawl kan len hna i an mitau thei tuk mi cu hika hin pa an si. Hika hin an pa nih ṭhu nupi fim kong ko kan chim lai i nupi fim kong kan ngei piak hna lo. Hika hin mileng kan um. Hika hin an pa le um hika an nupi le nupi fim cu mileng kha pa an si. An pa kha ding um i mileng kha a mit in a hei zoh i a hei chawnh i a chawnh ko pa kha tho a mit kha voikhat ah a khirh ṭhan. Voikhat a khirh. Voikhat a khirh. An pa mit a vun zoh ṭhan cu nupi fim tu an nun khawh ning i zeitluk paṭhan in len hna zongah an nupi le nih khan mileng khan vun chawnh ve hna le caan ho ho mit khan an zoh ṭhan an va le mit khan an zoh nupi hrut cu mileng an vun ngei i an pa nak ai dawh deuh ahcun an chilpri an khau i an an pa nak khan an thil bak hna le mi va tak ah khan an thil an ngol lo an chon an mit sem cu an hngal ti lo an cin khan an ngol lo chap chap cu kan nu a cun tluk pasal cu tiah nan vai i per rih kan in thawng hna lo kan an van ṭha Mah a phung a si lo. Nu cu va nan neih cang hnuah zei bantuk pasal ca nan pa lakah fim deuhmi, a ṭha deuhmi an in len hna zongah mileng kha na vun zoh lai, nan dam maw na ti khan nan pa nih na vun zoh lai. Aw si maw? Nan pa nih na vun zoh. Nan pa mit le mileng mit kha nai meh lai ti hi. Lailei ah kuhlu kan rak ei tikah kuhlu kha cite ah kan hnim, kan hun kauh, zeidah kan tuah ṭhan? Cite ah kan hnim ṭhan, kan kauh, zeidah kan tuah ṭhan? Cite kan hnim ṭhan bantukin mileng na ngeih tikah mileng na vun chawnh lai pa si ahcun na vun chawnh lai cu ni nuat ei nan pa mit na vun zoh lai. Nan pa mit na zohnak sullam cu ka chawnhmi hi nangmah hruainak kha kan philh hlei lo tinak kha si. Mileng na van chan nan pa mit na zoh, mileng na van chan nan pa mit na zoh ahcun aw cu na biafim tak si. Kei zong nungak mileng ti tikah single zong mileng ka theih caan kan nu bantuk a piangmi mileng kan theih caan zong ngei tikah kan nu kha nungak ka chawnh an kan nu ka tawng te ci hi a pian lo na sui ne ti na ka fim ta kan lo lo um si cu kan nu kha lung pa kan phiat lo zeitluk hi an lo zong ah an no zong ah an in tei lo tinak ca kan nu kha ka tlaih makha kan mileng ka chawnh ka chawnh pah hna bu khan kan nu ka tong lawng kha a thin zong a ka luai khawh men te ka phan tla khan kan nu mit kha ka zoh ta a sullam cu power kha charging ka tuah kan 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 cu hnu ah cun mi cucu a hmaan bak mi rin hmang a hmaan lo chim cu. Zedah ka chim duhmi si cun nupi nu pakhat cu va a ngeih tikah a pasal ca bak lo ah hin thleidan a sinak kan Pathian kan chimnak a si. Cu bantuk cun Jesuh nih hin hrinthannak a hun co bak ah hin a nupi bak ah Ham cucu anih cu phung ahcun ham timi hi le a tak i um a thi ngai tuk. A thi ngai tuk caah Joseph nih khan Mary kha a ham. Joseph nih Mary a hammi kha zeitluk in a thi ngai a thi tluk in a thi ngai. Thlarau in fa pawi tikah Joseph nih a thin a phanmi cu mi ka dawt tukmi ka nupi hi fa a pawi a theih a si siah cun Jew phung ning in leng ah chuahmi si lai lung in an cheh lai ti kha a phan tuk caah a thli len len a timhnak a ruang kha an i um taktak rih lo nain an i hammi kha um he a thi ngai tuk caah khan khan um a rak ti len si. Kannih cu Jesuh he um dingin hammi mo kan si tiah pa lawng kan sak bantukin Jesuh nupi a tak in a sung tuk dirhmun a dirmi kan si caah Jesuh caah hin zeitik hmanh ah tho lian ṭhan ding ah hin ai siang ding kan si ti Na sual tik i na tolh tik i na pasal Jesuh ca i na pasal Jesuh a khansa ning na hngalh khawhnak hnga ding caah nan nu khi va phawh piak hna. Malay na um lio ah Laitlang ah a cheu kan nu le cu na kan phawh piak lo khan va kan phawh piak hna kha ti. Malay an Malay kan um lio ah an va le Malay kan um lio ah kan nupi le cheukhat cu kan i ton awknak a sau tuk tikah vadang vadang na kai kuli kan rian kan tuan chaw la le kan nupi le ka fale ca kan khon lio ah siman a phun kan ngei lio ah va an rak kan ngeih zeitluk in Kanmah khualei pa pan ṭha taktakmi, pala ṭha taktakmi, a khal taktakmi pa. An nu Hakha chia. Malaysia na tuan i an nu nih a rak tho i tlangval Cu pa nih a khan san kong chim ah a hmaan bak a si. Paṭhawng, pakhal bak a si nain an nu thawngpang a theih tikah hin a tha te ka tha vialte hi a kek dih i rawl ei lo lung a lo ka lun ka ke te ka him dih. A si hrim bak nupi le dawt bak mi phohliannak cu a fak bak mi si. Sial te pa tiah a Cucu zeidah nu le pa kong cu ka chim tiah cun a mithiang kan sinak le Jesuh ca i a nupi thiang kan sinak thian Jesuh dawtnak a hngalh i Jesuh nupi kan si i vawlei sualnak i kan tluk i kan tolh tikah hin kan va a simi Jesuh a lungfah hi ka ruah. Pathian minung hna sual tluk a poinak ruang in tel kan lak ṭhan lai ca si lo dawtnak ruang a si. Hallelujah. Hallelujah. Kannih mithiang pawl cu Jesuh nupi kan si caah Pathian dawtnak kan hngalh hnu ah hin amah caah ti dah lo ai hmang siang phun kan cu. Voikhat cu tlangval pa pakhat yatha train ai cit, cu train tlanglawng ai citnak ah cun a hawile nih phe kan kah lai an sawm i a lehmi hna cu hi cu phe kan kah lai lo an ti hna. An sawm chih i a donghnak ah a lehmi hna cu ka kut hi keimah ta a si ko tiah a ti hna. A pa kut hmanh ai khan kut ai khan tiah cak lo ah khan ani a rak ti duhmi kha a taktak kha a chim duh. Ka kut hi keimah kut a si lo e a hal ṭhan. Na nu kut hmanh ai khan na pa kut tiah hal tikah ka kut hi keimah a si lo. Kei cu tlantu le cawmtu ka herh i ka Bawipa Jesuh sunparnak a langhtertu thil tuahnak dah ti dah lo ahcun ka kut hi keimah a si lo tiah tette a khaan kan a hawile vialte tlang Pathian ko Pathian minung hna kan kut kan ke kan zeizong vialte hi Jesuh nih amah ca lawnglawng i hmang dingin a thleidanmi a mithiang kan sinak hi kan fian deuh deuh ko ah hin kan nun ah thianhlim hi a pa hi a kak i Jesuh Khrih keng in kau kan kak ko hi kan sinah chim kan duhmi si. Pathian nih a kan hmuh tikah hin zeitindah kan hmuh tiah cun a mithiang in a kan hmuh caah thla kan cam tikah hin thlen ding biafang pakhat kan vun cham hna lai. Thla kan cam tikah zeitindah kan cam kha Bawipa na fanu misual ko hi ka theih ko. Na fapa a sual tukmi ko ka theih ko tiah kan timi a rak hmaan si. Pathian nih a mithiang ka mithiang tiah kan kawhmi kha kanmah le kanmah zong hi Bawipa na mithiang si ni tiah kanmah le kanmah zong hi kan i kawh awk a si. Thla kan cam tikah Bawipa misual na fapa aw ka theih piak ko tiah maw ti ti lai ci. Pathian nih misual aw a thei bal lo, a aw lawng a theih, a fale a mithiang aw lawng a theih. Thla a cammi paohpaoh hi a mithiang kan si caah nanmah le nanmah nih nan i auh tik zongah Bawipa na na fanu na fapa misual nu misual pa aw ka theih piak tiah maw thla cam ti lai ci. Thla na cam tikah Bawipa na mithiang na fapa na mithiang aw a thei zungzal tu Pathian na si ca ti in na lungthleng lai hi mithiang kong he pehtlai in an chim duhmi a si. Efesa khua ummi pawl kha Paul nih zeitindah a kawh hna tiah cun Efesa khuami kha mithiang tiah a kawh hna. A pahnihnak ah zeitindah a kawh hna tiah cun zumh awk tlak zumh awk tlak te ko hi ai lo. Zumtu cu zumh awk kan tlak hrimhrim ding si. Hallelujah. Hallelujah. Zumtu cu zumh awk kan tlak bak awk si. Nihin balte i tuchan i zumtu balte zumh awk kan tlak awk lo ah. Paul nih Efesa khua i ummi zumtu a thawhmi hna cu Jesuh Khrih ah zumh awk tlak bak i ummi hna tiah ca a kuat hna bantukin zumtu a simi paoh a piangtharmi hi Jesuh caah zumh awk tlakmi an si kan ti awk a si. Nungak nu kum 20 le kum hnih nu hi a nu min an mih, a nu min kum an timh. Vawlei an cawh i cu vawlei cungah cun a nu in an ih A nu in an ihter i vawlei kha a ngal tiang an chih. A ngal tiang an chih i ralkap pawl nih an halmi cu na Jesuh hi voikhat te chiat vun sam hna maw vawlei kan ti lai. A lehmi hna cu voikhat te hmanh ka caah tesa a pho bal lomi Jesuh caah tesa ka pho. Ei siama hitak man i a tai tiang an chim. Minu capo salo ṭha tein kaa khat te lawnglawng hi na Jesuh hi sian un sak ta law vawlei kan i vui lai i na Jesuh ca na nung ciamciam ko voi khat te chiat un sak ta kan Bawi Jesuh nangmah zei ah kan rel lo tiah vun ti ta law vawlei kan vui lai. A lehmi hna cu voi khat te hmanh ka ca i tesa a pho bal Jesuh ca voi khat te zong. ta a donghnak ah a hngawng tiang an si. Kha mi nu cu a sung bik si cang i Jesuh hi voikhat te chiat in ser ko vawlei bu na nungak ṭhan lai Bawipa cu na nung ṭhan ko lai kan mit te ah ding voikhat te chiat in ser ta tiah ti. A leh hna cu voikhat te hmanh ka ca pesa a ko lomi Jesuh ca voikhat te zong pesa a ko lo. A leh ṭhiam ṭhiam ngai. A nung bangin vawlei an chim. A chungah ralkap pawl cu an i thawk i a nung in an ti. Nungak kum 22 a simi nungak nu Charles Hi sinah ka vun chim ṭhan i minute panga ka lo. Nungak nu an nung in duhnak cu nan sinah ka vun chim ṭhan tikah minute panga ka lo ko nain a taktak in caah aa hau. An nung bak in an tui. An nung bak in vawlei nawl an chil i a cungah an i lawh. Zeitluk in dah a hau. Zeiruangah cu nungak nu kum 22 cu cutluk lawmmam cun zumh awk a tlak tiah cun zumh awk zumh awk tlak in a nun tiah cun a zumhmi Jesuh hi zumh awk tlak tuk in a ca um lengah biatak kha a hngalh caah a zumhmi Jesuh zong nih hin an bengh an chuih cil an chak tuk ah hin voikhat hmanh tesa a rak awh piak ve lo caah ka pasal zong hi ka caah tesa a ngei tuk i kei zong ka pasal caah tesa ka ngei lai a ti tiah tesa. Zumtu nun ah a rak biapi cemmi cu tesa hi thiam zong si lo, awṭhat zong si lo, chaw le va tampi pek zong si lo, phungchim thiam zong si lo, a biapi cemmi cu zumh awk tlak ding kawl holh cun tesa ngeih hi a rak biapi cem. Khrihfa nun a biapi cemmi cu zumh awk tlak te nun kha a biapi cem. Kan zumhmi Jesuh cu kan caah zumh awk a tlak taktak nain a zultu cu zumh awk an tlak taktak a si. Kan hmuhmi paoh kan tong. Kan hmuhmi paoh kan tuah. Kan rawl a ṭam tikah Bawipa kan ti ṭhan. Kan haw a khim ah kan Bawipa kan thin. Jesuh cu kan ca zumh awk tlak kan si nain cu zumh awk tlak. Nihin i thazaang a lak tukmi cu Muslim a si. Muslim kong chim te a hoi ngai lai. Zumh awk an tlak caah an kong an chim. Muslim cu tasa Kan nule thawng an thlahmi cu kum ning a pa. Laksawng laksawng a sa i a lu i zapian kaw a hai zapian mai ma ka an a awng chih. Tasa Muslim nih tasa tuk ti cu an tlawm ngai. Cucaah an mino pawl vialte leika an kalnak kip ah tasa nih vanlawng airport kip ah Muslim thlacamnak khaan ding. Khoika an kalnak kip ah Muslim thlacamnak khaan kan i tak. Na Jesuh kong lung ah na chim lai lo tiah te kan rel. Si a si. Annih cu an i kalnak kip ah an zumhnak ah an i kal. Muslim sianginn kainak paoh ahcun an dining hall a dang te nan tuah piak nan thei ko lo mei? Keimah nak nan thei deuh lo. Cu tluk cun annih cu an zumhnak kha an sianginn ah an i kalpi. An washroom ah an i kalpi. Khoika kip ah an zumhnak kha an i kalpi lio ah kannih Khrihfa cu tasa kan rel. Zumtu cu zumh awk tlak kan si. Nena Khrihfa hi a zor thluahmah, a ṭum thluahmah. Khrihfabu hi zeitindah a um tiah cun vawlei cung pumpi ah hin Yakhaibung kha a tla thluahmah, a ṭum thluahmah, a level hi a tla thluahmah cu. Zeiruangah dah Khrihfabu hi kan tla thluahmah tiah cun nangmah le keimah hi zumh awk kan tlak lo tuk lawmmam caah Khrihfabu hi a tlak thluahmah nak kan A hlan lio ahcun sermon an tuah tikah suimilam paruk chung te hna phung an chim. Voikhat cu Rome ah kan va kal i cu Rome kan kal tak biakinn ah bia kan va lut i member hi thong nga an si. Member thong nga an si i ai pummi hi 50 si a ti. Member thong nga 50 thla khat ah voi khat kan i pum ti. Kum khat ah voi hlei kan i pum. An biakinn hi tlang fate lo si. A ngan taktak. Cu tuk biakinn ngan ahcun member thong nga an um i member 50 hrawng hi an i pum. Kum khat ah voi hlei kan i pum. Nan biakinn hi zeitinak ah nan hman ka ti. Mithi khaan kalpi lai thlacamnak kha le wedding liturgy cam. An biakinn i pum cu thawng a ram. Pathian minung hna vawlei cung Khrihfa hi kan tla thluahmah, kan tlaknak a ruang cu nangmah le keimah hi tesa kan ngeih lo caah le zumh awk kan tlak lo caah a hun ka bei kan si. An kan zoh ah hin Khrihfa si duhnak pakhat hmanh i dawh kan innpa kan sakthang nih an duh ti lo cu. Zohchun awk tlak kan sinak in zumh awk tlak kan sinak in kan nun ah duhnunnak pakhat hmanh um lo caah hin aho na lei kan si lo vawlei cung Khrihfa hi sang te a tlak thluahmahnak a si ti hi nan sinah van chim si. Kachin ram i ralkap an tlaihmi pa kong chim tawn i ka duh ngaingai. Zumhnak kong he cuai ka thlai kong he nan sinah ka van nolh than lai. Ralkap pawl nih tapung pa pakhat an tlaih. Tapung pa an tlaih i ka hin mei an kau i a van kha hitin an tlaih. Hinale ralkap pawl nih khan a ban tit kha an hleh i meiphu ah khan an rawl zu he an hmeh. Hngak na hawi le umnak na chim lo a si siahcun hring hleh in kan hleh dih lai tiah an ti. A ban tit khan thual mei ah eu he kha na hmu maw na sa he thil bak kan kan raw dih lai na hawi le umnak sakhan kan si chim tiah hal. Cun hal lio cu zeidah tuah cun tapung pa cu a cil kha a khok a khok a khok a khok a ka cil khat te ai che a sa hlak ti pawl cu phui khat an sa a hawi le pawl nak chim cu man cei ko hlah a sa ai mi na hmai khat a cil cha pasal pakhat zumh awk tlak Cu bantuk ralkap cu ka zumh awk tlak si pa biapi taktak. Jesuh hnu kan zulh zong ah pasal hau cu. Na rak pianthar hlan ah na pasal a si siah cun na pianthar hnu zong ah hin pasal pianthar cu lung a hmui eh. Kan zinglung le kan zanlung zong ai then ti lo eh. A pasal sasai lo mi cu nan zinglung le nan zanlung ai khen lengmang i nan rak pianthar hlan lo khan zeihmanh nan si lo nan pianthar hnu zong ah zeihmanh nan ding thiam lo. Pianthar cu kan pasal Ralkap ah cun pan hle i an tlerh an hro lio ah a ci lai uk ai uk sal kha Cu meiphu lam ah cun an thlah colh. Si awk si. Pasal cu kan zumhmi le kan dirmi biatak kong ah khan zei paoh kha a tong ngammi kan sining hi Bawipa nih a kan duhsak. Na Jesuh hi tasa a phak bak lo mi si. An bek an bek ha. Prophet ka si nai ti lo mei prophet cu a hmuh lo mi zong a hmu kho tu si caah na mit hi an khih lai i an bek tu na zong lai an mit kha an khih khi kha zamo zamo kha prophet na si ca kha na mit kan in. na ca le ka caah kaa khat te zong tessa holh. Na Jesuh hi tessa a ngei bak Jesuh si. Tessa a ngei bakmi Jesuh a zultu kan si caah a zultu vialte hi tessa an ngei piak. A hlan ahcun paṭhat ti kan rak har tuk hna, a tha ko eh, paṭha mi lo. Sinain atu i hngar awk ding cun cu tessa a ngeimi zultu van kai tikah laksawng Na aw ṭhat lo kha a poi lo. Ki na tum na thiam le na pek khawh le pek khawh lo, na tuah khawhmi le tuah khawh lomi nakin a biapi deuh cemmi cu na Jesuh caah zeitluk in dah zumh awk na tlak ti kha van in kan tlun tikah mi le ngan kan sinak a thleng cu zumh awk tlak sinak cu a si ti hi kan sinak si. Pathian minung hna na Jesuh vial le kan Jesuh vial te sang in kan i te sang kan i Hlan lio an rak hrem ning hna ca ka rel ah hin tha ka la tuk i an kong ka rel an ka mitthli hna tla Bawipa ziah annih vialte tluk hin na ca tesa an rak ngei i kannih hi zeiruang ah mi tluk hin tesa kan ngei lo ti hi ka ruah tikah thazaang ka la hrem an rak thiam ning cu Hi kan caw hi caw an ser cu hi caw an sermi hi dar in an ser i tin caw an ser i tin caw an ser i hika hi innka an tuah caw kha dar in an tuah i hi innka kha an on i zumtu kha an rawn caw chungah caw chung an rawn i mah kha an hrenh i nikan mei an tuan cu. A cu tluk ai dia ma ngei zong cu mi hrem ah dai na ke thah ding si ko. Caw dar caw kha pi caw pi khin sa ding. Zumtu kha an ten an ten an ten na innka khan kha a tang khan mei sa a chung mi ka tuah ka hin tin an va dir lai ka si ko a vung lum tiang ka hoi lo e tlawmpal ah cun hung sa an lamnak paoh kha an taksa kha a tlok lai ka si ko. An ke tlawng tikah ka vun na an vun ti an tlawng mi paoh kha an va phul lai. Zeitik hin an sin an va thih ning ka suai an a cet. Jesuh nih kha ti a ti kha a rak set a tla si cu amah sungfak ca Bawipa tiah an rak hrum ko len lio zongah hin a rak hngalh ko hna bu in chim cawk lo in an thi. Zumh awk an tla. Rom kong kan chim lengmang i Pathian nih kan hnulei te kha Rom khua ah phakter ve kan kan kal i Pathian ka thangṭhat taktak i cu Rom kan va kalnak i nannih cu ramdang um nan si caah nan upat deuh ca nan ser tikah cun nan va kal kho ve te lai i Rom ram i kan rak chim tawn lengmangmi chiandeih rawl an rak phah hna tinak hmun kha kan theih. Hi mipi ṭhutnak an hmanmi hi thong sawm si hrawng hra tu si. At thong sawm si thong cu a ring lo le lo ai a tam taktak. A tang hi ti na khat i sal tampi chiahnak kong a si. Hihi Rome laifang i hi stadium hi an rak sak ahhin phunpawi an tuah lio ahhin vawleicung sahrang hi thong 11 an rak seh hna. Vawleicung sahrang thong 11 cu vawleicung ram i sahrang a ṭhawngmi paoh vui can hi a chiat i tibual khat rak khawmh hna. Sahrang thong 11 hi thla thum chung dengmang i, ah, sorry, thla li chung dengmang i satlaih in an rak sehter hna. Cucu phunpawi an rak tuah ah a si i an rak zau i thla li chung hi vawleicung sahrang thong 11 cu hei thuam an tam ngaingai. Sahrang le sahrang an sehter hna. Cu dih hnu ah a sit hnihnak cu sal pawl kha mirum pawl sal pawl kha an rak thah hna. A sin thumnak cu sahrang an dih, sal an dih hmun hodah rak thah ahcun Khrihfa le chiandeih a si. Hika hmun hi Khrihfa mi chiandeih rawl an rak phah a si. Ka va kal i a pang cu a pauh te nain a ruang nih ka tang i mah hi thla ka cam Bawipa khika zawn vawlei ah khin zumtu le mithiang thisen tampi a rak luang i minung tampi mithmuh ah Zumh awk tlak bak in an rak um i Bawipa ziah kan nih tu chan i zumtu hi hi tluk hin kan thawh bia nih na caah tasa kan ngei lo tiah cu stadium um lio ahcun thlacamnak ka ngei. A zeizong ka phat tiah kei awk a ṭha lo i an saknak lungpel te kha ka zoh ka zoh i lungpel te kha kai char i a ka za lo seh cu lung mithiang hna chiatei an rak sehnak hna hmun pawngkam ummi lung a si tiah lung maw te hi hna ka hei tun ti cu zong cu sullam a ngeimi si lo. Cu an rak sehtermi hna lak i ka duh taktakmi pa cu Ignatius a si i Pathian minung ngaingai si. A hawile nih Rom ah kal hlah tiah an thlauh. Rom na kal ahcun an in thah lai a fian ko caah Rom ah kal duh hlah tiah an thlauh i Rom kal i cu bantuk harnak ton cu i hal in ka halmi a si tiah Pathian minung pa cu Rom lei ah ai thawh i a hawile nih an thlauh bantuk cun an rak tlaih ve i hi stadium chungah hin khumh an khumh i chiandeih innka an on hlan ah khan biachimnak an tuah pek. Caan tawi an pekmi cu minung thong tampi nih khan an zoh i Rom khuami vialte hitin an zoh hna. Nihin i puai zoh i a ka zohmi vialte Rom khuami hna nihin i chiandeih rawl i kai can lainak a ruang hi ka fir ca le lai ka nawn ca si lo, ka dawt tukmi Jesuh ruangah a si. Chim. A pahnihnak a vun chimmi cu Nihin ah a rauh hlan ah hin chiandeih ha ah hin ka bia vun ka chim piak a bia a cat khawh ding. Chiandeih ha ah hin ka Bawipa ka caah changnung a simi Jesuh caah Jesuh kha changnung tiah kawh i ka caah changnung a simi Jesuh caah changthiang i tuah ve awkah chiandeih ha hin dik tein rial ka si ve cang lai ti. Chiandeih na vun ka seh ciammam lai i ka thinlung a pelte ka hnalung kha chiandeih nih an thlau sualmi a pelte na run hmuh si ahcun run char te u law run zoh law nai tein an zoh a si si ahcun cu ka thin pel ahcun Jesuh tiah ai ṭial kha nan run te lai. Chim na duhmi um ti maw? Chiandeih khuata kha cun thla cia Pathian minung pa cu chiandeih pakhat le van pakhat awk le an thleh i a rut le a zeizong vialte an Jehovah hlan zumtu hi hi tluk hna tesa ngei hna le kan tu chun zumtu hi hi tluk hna in tesa An rak kenmi le an zumhmi thawngṭha le tini kan zumhmi thawngṭha ai khat bak te si. Anmah hna nak hmanh in Pathian bia hi tam deuh a theimi kan si nain zeiruangah dah hi tluk in zumh awk a tlakmi Jesuh hnu kan zulh ah hin zumh awk kan tlak lo ti ruah hin lung a le. A caan ahcun pastor ka si ti hna hi chim ningcang si. Zeicahtiah cun pastor hrokhrol kan tam tuk caah zeidah na ṭuan ti pastor ti zong hi kan ning a zah caan voi tampi. Ka duh setsai lo caan voi tampi. Pastor ka si ti hna hi ningzak thil ah a cang thluahmah cang. Evangelist ka si ti hna hi mi nih kan hmuhnak ah a zohchiat chin lengmang cang. Evangelist ka si ti cu khuakhip nungak ngei phun or khuphun hna hi kan hmuh cang. A poi taktak. Hlan i evangelist cu zumh awk an rak tlak kan tasa i hlan i pastor kan Khrihfabu caah thi tiang min a ngam mi na sinah nihin ni pastor pawl le evangelist pawl cu kan lungput le kan umtuning ai dan tuk cang caah pastor ka si ti zong hi ningzak a si. Cu bantukin evangelist ka si ti zong in ningzak a si caan cu bantukin Khrihfa ka si ti ningzak a si lio. Zumh awk kan tlak lo. Efesa khua i ummi hna zumtu cu Paul nih Pathian hmuhning a hman hna i Jesuh ah zumh awk a tlakmi hna tiah a ti. Hi zumh awk a tlakmi hna tiah a tinak hi vawlei an nun ah zumh awk an tlaknak kha si loin Pa nih zumh awk tlak i a cohlannak kha a si. Pathian minung hna vawlei i zumh awk kan tlak khawhnak hnga ding caah Pa nih a kan cohlanmi reality hi kan i fian hnu ah vawlei ah cu ning cun kaa hmangnak ko ti hi nan sinah Pathian bia chim Zeitluk in dah kan hmuhnak in le sang mi zumtu si. Vawlei ah hin caan sau caan te lawng si. Kan chan hi a tawi taktak. Tlawmpal te kan hung kal lai kan tar thluahmah i vawlei kan tar thluahmah. Nanmah ko zong hi nizan ti ni lam maw Malay ah nan phak nizan ti ni lam maw Delhi ah nan phun Canada nan phak Canada nan phak nizan ti ni lam maw si kan ti kum sa si tak tlawmpal ah cun nan chan kan thluahmah lai. Bawipa caah zumh awk tlak tein nunnak caan kan ngeihmi hi a sau ti a si hrim lo i caan tawite kan nun chungah hin zumh awk tlak tein tessa ngei tein nun hi kan thlacam si hram seh. Bawipa nih zumh awk tlak i a kan hmuh bantukin vawlei ah hin zumh awk tlak tein kan nun hmang hna usih ti hi nan sinah chim duh si. Nizan timi Communist ram nih hranmi tuanbia pakhat te relmi cu thawng chimtu pa pakhat cu thawng na chim an thlauh bang a duh lo i a hna an thleh khatalei a hna an thleh a hna an thlauh chim cu a fawi a dongh Tessa. Hawipa pakhat cu tisa tilum in an so, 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 a dong a thi a so. Amah cu cu thi. Pathian minung Jesuh cang anih cu zum Ziah anih hi tluk in zum Kan zulhmi Jesuh hi zumh awk a tlak bakmi Jesuh a si caah kannih zong tessa Tuzan ah Paul nih kan hmaisa biafang pahnih tein biahram thawk a si. Kannih cu Pathian nih a mithiang ti kan si caah vawlei ah hin a mithiang deuh ning in kan nun hi a thiang a si. Pathian nih zumh awk tlak in a kan hmuh caah zumh awk tlak bak in vawlei ah kan nun ve awk si lo hihi zan zan khat ah Paul nih biahmaisa i Efesa i ca a kuat tikah a hmanmi biafang pahnih te hi in sinah hman in kan A bia thluachuah petu kan Pathian ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Zumh awk a tlak Pathian Jesuh si hi zeite man tak si ti hi nolh ṭhan cu kan pastor pa caan pe kan sawm.